Leishiya Tangkhulnaobing, ithum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode hili welcome sāluishitda leiya. Aja ithumna kannalāk kahai kala interesting sālāk kahai chānphai akha sāngarumluishit khavai sāsa. Ithumna thei chi ithum Ukhrul headquarters hili worshim khamathā kachungkha leida leiya. Chiwui ngachaili aja ithumna worshim kathar akhawui maramli chānphai sāngarum khavai sāsa. Khiwuivang eina worshim hi shohao, kala awui ningrinna khi, kala hili katamnaobing khi mamei samphangli, katamnaobing hili rātamakha kathāda mathākhamei awor samphangra kaji ithum aja maisā eina khararchan sākhavai sāsa. Khararchan hi mathāmeida sāpai khavai kala ithumna worshim hiwui maramli mathāmeida samphangpai, mathāmeida theipai khavai da worshim hiwui special sālāk kahai guest khani rāngarummihaida leiya. Worshim hiwui aming Learners Kingdom Academy hoya, Viewland li leida leiya. Ashama mathang mathang worshim wui maramli anina hāngmira, ina anili introduce sāmida ithum saikorana welcome sākhuida chānphai hi maron maron zatvā khavai sāsa. Rimeikapta Khuirumla Chonminao Kabo, a hi Shangshakwui einana, ana worshim hiwui proprietor na. Kakhane sāda Kuira Themreiso Shatsang, a hi Chalowui einana, arui arui ana worshim hiwui principal sāda lei. Nanili show hili welcome sāda lei. Nani rākazangwui manga eina ithum chānphai hi ringkaphā kala interesting kasāng sāra kaji shitsang kachihān kachungkha leida lei. Welcome sākhuiya. Ya, chānphai hi maron maron zatvā khavai sāsa. Arui ina rimeikapta teomeikha share sāhaira. Worshim hi maramli mi kachungkhana theingai sālapaiya. Kha rimeikapta yaruina theipaimei khavai, worshim hi 2025, ajakum hi akshida ashi 2025 li shona. Ajakum hi kathāda zatvā khalei chi ithum teomeikha theilaga mathang mathang zatvā khavai sāsa. Yan rimeikapta ina Khuirumla Chonminaoli ngahānhaoga. Worshim hi ajakum hi session kuprāda leiya, chieina experience kachungkha sākhuida shitsanga. Nana firstly mashoranglaga expect sākasā eina worshim hi rāsho chieina hiwui reality kathāda leisāto, ringkaphā ringkashi kathā khalei chi rimeikapta teomeikha theingai chi share kha sāmiralo. Okay, ningshire. Sorinthan Haorei ningshina kho, hithā atam aman saklāk kahai hili chānphai sāngarumda school wui kashok kazang theikhavaiwui vang, hotkhamei vang ningshina kho. Kahāng thāda arui school hiwui, school hi shora kajiwui ningrin eina, iwui expectation eina, dang teihāng eina leikasā hi. School hi sho chieina hithāda ringphāmei kharara, okay, hithāda ot kasā hi ngavengmei kharara da phaningsāya wo. Kala dancing ponglila ungtāmei kharara da phaningsā chi yang. Kha school hi zangshora da zangsho tharanli ngateihāng eina leisāya wo. Kala school hi shora da mazangsāranglakha, plan semmamanda leilakha, naongarābing hi, naoshinaobing hi school makakāna chungmeira de. Maramva drop out sākahaina chungmeira kajina. Lairik, okay, matamngailuila yang, shimli thāda tamran chi matamkhuiranglakha 8, 7, 6 nao hi tammailaga da ot sāthuikahai. Sāpaiya kha thāsālala, kashunglāk kahaiva masārarmana wo. Kashunglāk eina kala athumna ot sāzatsāla ningrin haklāk eina masāzatrarmana wo. Da chieina ina machuklaga, okay, iwui school hiva ina sāda khalei hiva, naongarābingli katomlaga, athumwui future mathālāk eina semmilākra kajipa chi, chiwui ningrin leilakha kasā kasāna wo. Okay. Chieina arui ina hi sāvā mamanda, alung zang maman kaji eina, katun kakā tarākha samphangai. Yeah. Ojābingwui eina shong eina runo, katamnaowui shong eina runo, da avāvawui shong eina runo yang, da tarākha ila tamkhui chi yang, laga sāda khalei hili hi, aja rāshungda iwui school hi mi teolāka, kha thāsālala avāvawui eina ningyāng ungnaiya kaji chi, okay, chi samphanglākda lei kho. Kala avāvana naongarābing hili hi rāzanglakha, ya hithāhaowa kaji complain ma akhala marāranga. Oh. Ina chi ringphānaiya. Good to know. Chiakhava school akha khangasā hili avāvawui complain, naongarāwui complain hi tarākha shoksāra da phaning kajina wo. Yeah. Hipa hiva yaruiwui side da chang, kha aja rāshungda, da Varena lumashan khami manga chili naongarābing hi, as hithāhaowa, school makāngaithuwa, maringphāthuwa, school hili hi ningyāng maungthuwa kaji marāshungranga. Okay. Da ningshinaiya chithāda ishi ringphālāk eina zatrāda lei kho. Great, great. Ringphānaira, arui pao chi shālaga matailāk eina complain masamphanglākmana kaji chi, ithumwui vangva tui kathar langsai maramva zingkum akha school kālaga complain masamphang worshim chi chiva pak maleisārmara da shitsanga chieina, I think it's a good start. Ya, ringphāi, ina principal li ngaraichak question chi sāhaoga, principal akha sāda nana worshim hi run kasāli nawui expectation eina reality kathāda leisā, kala nawui vang personal experience kathāla share kha sāmilo. Ma. Hili, Wortham hili rākazang kaji hi, rimeikapta chiwui burden kala passion khaleiwui vang eina rākazang kasāna. Kha rākazang chili ikhalattawui sāmikhangai kachili mavāpai khararla tarākha leipapama. Chiwui ithumwui kaphaning kaji eina sākashok kajiwui gap la khakhala leipapamlāka. Yeah. Da chiwui struggle la leipapama. Hili mazangranglakha thāda masaknika dala machuksai. Thāda ojābingli ngasunra, administration chi khasingra, khatamira kajiwui eina kazang sāna kha zang kaji eina, oh, ojālila thāda deal sārala mo, katamnaolila thāda deal sāra mo kajiwui experience einala marāthuda chiwui, oh, i tamkhui khavai tarākha leifala mo, hithārala mo kaji hi tarākha tamkhui ngasakta lei. Da ajakum hithāda sākharar einala tarākhala tamkhuira, hili, oh, hithārala mo kaji hila tarākha machukkhui ngasak mamanda lei. Da hithāda vāmaman kaji eina hili tarākha tamkhui mamanda, mathāmei mamanda sāvā khavai kajipa hila machuklākta lei. Yeah. Share. Okay, phaira. Worshim akha run kasāli complain marālāk kaji chi nawui role la kachungkha zangsāda leira da shitsanga, principal akha sāda. So, phaira, haokaphok kum hi mathālāk eina sāda khalei chi theikha shākha ringphai. Ina khare question sāda Khuirumla Chonminaoli ngahānhaoga. Worshim hi ajakum kharena, nana kachungkha plan sāhaisālapaiya, kha ara yaruina theipaimei khavai. Kachikathā ningrin eina, kachikathā ningrin eina worshim hi establish kasā do kaji hila yaruili teomeikha kha share sāngasakngai maram pava, ithum apam ina thang haokaphokli hāngkahai thāda worshim chungkahaina. Worshim kachung hili ara kayākhana quality leida sāda lei masāda lei chi kachichāwui theikhui eina vairanu kha mi kaikhana worshim kasāla leisākhavaila thaoli. Aruihon hiva vai quality education chi akha masangphangla thaidala kahāngla leipapamda lei chieina nawui ningrin, nawui mission, nawui vision hi kathāda leida hi rākashokli chi yaruili kha share sāmilo. Okay. Rimeikapta nana hāngkahai thāda worshim hi kachungkhanava da business wui shong eina yang, da zatkathuila ngavāsāra. Kha iwuiva hi hānglu jiakhava, business wui shong phaningsa jiakhava, iva masāki kajina kachangkhatva. Khiwuivang khala chi iwui katamnao leida khalei hi 55 na. Hili hi 55 leida khalei, hili hi ina business wui shong eina phaninglaga, iwui profit phaninglaga sāsāsi kajiya, as imung tamra, hi school khangateili sangmihaoka. Iva tanghaoka, iva marar mararda iwui profit vang sāsāni kajiya, i masāmara hiva hiva yang. Kha teolāk sālala sālākra da ningrin akha leilakha, kharin akha leilakha kasālāka. Hi hi naongarābing athang kahāng thāda, naongarābing hi thangkha hi, ina hi thāda iwui ningli maringphālākla samphanghaowa. Chiakhava ina zatda khalei, ina ngaso zatda khalei, gari singda khalei naoshinaopa hina hāngchinaowa. Achon iva, ana ngahānchina nava khi ot sākhala da ili. Chieina ina iva ojā sāda da hānga. Chieina ana, as iva lairik matamluimada. Ina kathāhao chiva, iva lairik mazimana, iva mathemmana da chang. Iva class 7 da matammana da ngahānka china. Ili tarākha phaningkhui ngasaka. Chieina class 7 matamsālala, ava gari hi singtheida lei. Hi kachili part, khili khi ho, hi khi sāran chitheida lei jidala. Kha ali iva mathemmana da phaningda khalei ning hi, hi yonkahaina wo. Ala thempaiya wo, ala sātheipaiya wo. Da ana mathāmeikharda tamkhuisāni kaja a gari hi mathāmeikharda awui singtheisāra wo. Da chieina ara iwui ningli ina chi phaninglaga masāpaimara hiva. Chieina ana hithāda kaphaning thāda naongarā kaikhala phaningzatda leira. Da chieina hiva hiva. Athum hithāda i mararmana, i masātheimana, i mathemmana da khaleibinglila katomlakha sāmilākra da kasālāka. Okay. Kala ishina tamda khalei ishiwui ningrin hiva. Ithumna thang kachida classroom li tamda khalei textbook hi, hila Varewui maramli katamna wo. Varewui creation ana create sākahai hiwui maramli katamna wo. Da ithumna Bible katamnao himangna Varewui pongli, Varewui tui, Varewui maramli katam maningna wo. Kha ishina tamda khalei hila Varewui asak avāt hi katam kho, chipa chi naongarābingli manglā ringshong eina okathuiwui wortam hi ngaraichāda zatkhavai da athumli chi katam khamilāka. Chieina ishiwuiva khikha sālāk majimana, naoshinaobing exam oriented sālāk majimana, athumli tamda khalei hi, hili hi ara AI system rākahaina. Hili hi mathākhamei mankhameiva masārarmara. Kha arui chang naongarābingli tamda khalei hili hi athumli practically tamkhui khangasak kajipa hi, hipa hina khamataiya khangasāya jipa chila chang. Ningshire, worshim hiwui ningrin mathālāk eina meisaina hāngmikahai chiwui vang, kala interesting sālākda lei, khamataiya akhanava exam oriented masāla, practical lessons bing pali focus sāda khalei chungkha ringphai. Ina next question hi principal li ngahānhaoga. Arui Worshim hili, yes, arui nana teomeikha, nana experience sāda khalei hili kachungkha theimeida leira. Kha khamataiya akhanava ara worshim kachungkha leida leihaokida, katamnaobing kala avā avābingna, ya The Learners Kingdom Academy li vākhava, worshim kateiwui eina khi khangatei samphangni khala yang, hina mathāmeilākrala, i hili vātamkha iwui vang, what's in there for me kajipa chi, kha theingaida leira chieina, worshim hili, worshim hina khi mamei provide sāmida lei. Kaikhanghai khi leili, kathā katamnaobing hi rākhava benefits khi mamei samphangra kaji nana teomeikha share sāmilu. Okay. Ma, school hi lingkakā hi vision, mission leilaga lingkakālāka. Hiwui vang eina school hi rākashoklāka. Chieina ishina machukda khaleibing hi khikhala jiakha, rimeikapta Wortam Learners Kingdom Academy hi aming phokkusei kaji hilila, ishina, ishiwui vision khi, ishiwui mission khi kajilila ngasunlaga, ishi hi aming chi chithāda phokkhavai da machukmamanlaga, matailāk eina hili inspire sākhami akhava Matthew wui 28 wui 19 chili, "Go and make disciples of all nation" da zanga. Chili kathem tangkhamibingna chili command sākahaiwui ngachaili ili matuimilāk kaji akhava khikhala jiakha, "To disciple a nation is to educate it" da hāngchithei. Kala akhalina ina samkaphang chi, hiwui Great Commission wui component akhava, chili implicit sālāk eina component akha kazangva education na da. Tamkachithei chili ili inspire sāmilāk haokida, education wui system hili ungzanglaga, hithāda kasā kaji hi ili inspire sāmilaga, aming hi phokkusa chieina, okay, hiva discipleship kasemna chieina, theikhava, aming hi kathāda phokkusikhala da phaninglaga, Greek li discipleship kaji hi mathetes da hoi. Chieina hithāda hosika dala machuklaga, Latin li discipulus dala zanglaga, aming chi Miss ini ning ngasunmamanlaga kathāda phokkusikhala chieina, aspikhamei, avāvanala thāda hāngtheiki kaji, chibing china katongkhanala hāngtheiki kaji, aming eina phaningsāna da machukmamanlaga, lastly, disciple kaji hiva literally it means learner kajina. Chieina hipa hi, oh, theiakha hi chārlākrala mo da, chithāda aming chila rātākhuilaga, okay, aming hi chithāda shokkahai kasāna. Da ishinala kharinla chi papamna, naoshinaobingwui tamkhuikhavai apam da, chithāda kala lifelong learner akha sādala kajiwui kharinla zangpapamlākda khaleina. Kala kakhaneli kingdom da zangda khalei hila, iwui vangva dear sālāk kahai theology akha sāhaokida, hi ili Vareshi kajilila thukmeikharda phaptāngasak kala appreciate sākhangasaka akha sāhaokida hi kingdom theology hi ina pāngailāk kahai area akhala akha papamna da. Hina Vareshiwui asak avat khi sāran kaji hi, katonga hi ili hikathā eina phaptāngasak haokida, hi sangsāna kaji hi sangsaka. Kala hiwui meaning khani ngavāngasaka, chi akha kakhane panava learners bingwui kingdom akha sāda kaji hi. Chi khani chi meaning chi rāngasunngasaklaga, katam kashibing, tamngaida khaleibingwui vangva kingdom akha ngasāranu hila. Ringphālāk eina rātamkhuiranu kaji hina, chithāda machuk kashokna kala academy kaji hila, issue features kazangra chili, chi hi thāda brand sādala akha sāda, naoda model akha sādala, haingai kaji hina chithāda backstory nao chi, teomeikha kharak sāna. Da chiwui lung chili ishina vision mission la, mathālāk eina prospectus lila kapihaida lei. Da chili ishina sanghaida khalei hi, matailāk eina katamnaobingli biblical perspective eina lairik tamkhami kaji hi, Ukhrulliva hina khare sālapai da ina shānkhuida lei. Da ishi hi textbook katam tharan, textbook chi lesson na da katam mang maningmana. Kha ishiva Bible li chiwui lesson wui ideas bing hi Bible li mangasunda lei do kaji hi ishina Bible verse zangphāra, ojāpali hānghaora, chi ana kapisanghaora chi, yang, chi ina comment mihaora, chi mazangsākhava chithāda sanglu phākhuilu da, ishi chithāda sāda leilaga, hi lesson katam vang katam maningkho kha, Varivarāwui themsak, Varivarāwui ideas bing hi, ithum Bible li zangda khaleina hibing hi ngasunsāra, da chithāda tammikhavai, biblical perspective eina, athumli tamkhami kaji akha. Kakhaneli, ishi hi, athang Miss nala mention sāhaira, kashap eina tangda makathema chili khangkā khavai, alila nurture sālaga kaji hi ishi hi kharinna. Chiwui vang eina school, ichichāwui school wui vision leisāra, awui sākhangai chi leisāra, kha ishi school va, chiwui vang eina entrance test kathāla mathāla rāzangranu, laga chipa chilila, makathemapa chilila shape sāsāna, alila encourage sāmisāna, laga tamkhuingasaksa kajipa hi ishiwui idea na. Chieina ishi kashap eina tangda size la machungngasakla, 35, 30 hili hailaga, avavali ojā akhana yangsanglaga, uplift sākhami, encourage sākhami kaji eina tamkhavai da sāda khaleina. Chieina Aruirui ishi teolāk eina leidalei, chiwui lung chili thāda ila mashā desk li vāmamanlaga, athumli nawui chi kathāda khotdalei do, na kathāda sādalei do da, chithāda athumli masākathei chi, athumli feedback ngalāngda milaga, chithāda katomkalaga kasāda khalei sāna. Da ishiwuili chithāda leidalei, kha kathumali unique sālāk eina ishina sāda khalei. Akhava Saturday donghon hi, ishi bag makhuikala, hi Saturday matili khang maningmana kha first and the third Saturday donghon hi, ishi hi no bag Saturday activity day da ishi hi sem sāda khaleina. Chili athumli ngatei ngateida tammidalei, bag makhuikāngasakla, athum activities khi mamei tampaira kaji hi, chi sādalei. Chili ishina sārākahai hi, lairik kapā skill tamkhangasak, library li thānkhavā, ayar eina horālaga tammikhangasak, crocheting kathāla sādalei. Okay. Ishiwui lungli sā, kasā kaikhanava extempore speech kathā or quiz kathā kala spelling bee kathā hi competition naola sāngasaklaga athumli hikathā hi teomeikha athumli smart sāsangkhavaila kala hikathā hi kathāda sākhala kajila ideas la theikhavai da ishi achon tangchamla maths kathā hi puzzle nao kathā hina solve sāngasak, athumli practically thāda matchsticks nao singlaga kathāda hi na solve sāra chi kathā eina tangdala ishi sāngasakda khaleina da athumwui khamachuklila vāpaimeikhavai, maths kaji hi paper mangli khotpam maningla kha interesting sāmeidala, athumli mangacheekhavai kaji hila, chithāda ishi ideas khuishok mamanlaga sāda khaleina. Da chibing chi ishi hi ngateida kasā kaji khava chibing chi leidalei. Okay. Very interesting. Arui nawui worshimli sāda khalei hi, mai worshim kateili sāsālapai kha khanganaina ringphālākdalei and interesting sālākdalei ithum within the four corners of the classroom mangli stuck masāila practically tamchitheida khalei chi theilaga ringphāi ningshi. Ina ngahānungra sāluika ina arui Kuirimla Chonnaoli ngahānhaora. Arui nashiwui hāngda khalei hi yangkhava interesting sālāklei katamnaobing kangailāk eina theidaleiya. Arui mi kaikhana thākha khiwui eina hiyākha khamathā worshim hi katamnao teonao khala yang kaji hi kaikhana question sāsālapai. Kala akhana da hithākha fees kathāwui eina ka dala machuk sālapai. Chieina worshim hiwui khiwui eina achukum hi mi teohao kala nawui expectation eina hithā papam ka chili teomei chungmeida kharā ka nana hithāda rang hi, hiwui chang eina rālapai chieina phaningsā kathā do kala hiwui fee structure bingla kathākhala chili theingai maramva avā avābing hi da iwui nao hi hili tamsakngaila affordable sāni ka masānikhala chila kachungkha leileihao, kaikhava aman chungsālala, ai worth sāhaida kakhangasakla leipapamei. Chieina hi khani teomeikha khangahānkāmilu cho. Okay, ina gym vāchao ranglakha. Athang da mahāngkapai akha hānghaoke. Sure. School hi haokaphok eina chiwui expectation chiva chi yang, chiva chili chi kateokha hāngngai kajina. School hi kathar haophok sāhao. Laga administration wui ngachaili nganuimeithui chila ngasāpapamhao. Arui sir ini khaninana chang. Chieina arui hili hi avā avābingna, mibingna yangrālaga ning makhalum tarākha lei chi. Zingkum tangkhai eina tanghaora, mavāshungmara da yang. Thāda sākhanganaowui type eina vātanghaora sai hiva hiva ning malummana kajiwui, avā avāna ning makhalumwui tarākha khalei ko chili chi yang. Kha aja rāshungda school hi avā avāna tanghaolapai, masāvārarlapai, khiwuivang khala jiakha nganuina fee hithā sāki kaji hi athumnava, hithāda ithumwui azak mangli yanglakha jaorali yang, da chimangli yanglakha sāda sāthuikahai langvākahaina chi. Chieina kachikathānava zingkum haokaphok sāhaida masangsāphasāna. Masangsāphasāda da, kathāda sālāknikhala yangsāna kaji chi, okay, leilāk kajina chi. Da chieina, kachikathānava, kathāda sālāknikhala, thāda iwui nao hi sangsāna da chang, rā chinawo, chieina, kathāda sālāknikhala thāda yangrama da kahāng langvālāk ko chi. Da kathā kamaina chibing chi ringphānāya, avā avā parents meeting sāli, iwui nao hi ngacheina da lei ko. Iwui nao hi phone li addict sāsāya. Kha school hili kālakha, iwui nao hi phone kasing nothaira, lairik kapāna pāna ningsangmeira. Or phone va singfuya kathā sālala, lairik kapā pā hina ningsangmeithuikahaina ali wo. Ara ya, da chieina avā avāna chi thāda, ningyāng unglāk eina ringphānāya school hili kazang hi teolāk sālala, thāda iwui, ina aman chungda spend sāthālala worth sānāya kajipa hiva chi rāhāng kaji ko. Chiwuivang eina athang ina kahāng thāda, school hili hi, aja rāshungda complain masāranga kajipa chi, ojāwui shongranu, katamnao shongranu, avā avā shongranu kajipa chi masamphangranga. Da chi ringphānāya da chi hāngsang kasāna. Fees li ungsa kaji tharanli, ishiva fees hi thingkha shākhanina. Hi khiwuivang khala jiakhava per month. Per month hi. Okay. Per month hi thingkha shākhanina. Khiwuivang khala jiakhava naongarābingli ishi ngashun shong hi chieina khamui miya. Thingkha shākhani hi kachangkhat teona kajina. Da khotlaga aruihon thotli, tarawui hiyākha, gas-wui hiyākha da khot akhava hi khikha maning kho. Thingkha shākhani hi chang. Kha ishina chi khuida khalei chi, kachikathā vangva mei kachotbing vangva chotlāk sāra. Kathā sālala hili avāvana kachāng akhali thingkha shākhani sanghaowa da nao hi matarnarlākmara. Yeah. Kala nana hi sangda khalei hi, avāvana hi sangda khalei hi worth sālākki kajina. Anaolam va yang, khiwuivang khala chi ishina sāda khalei hiva nao kateonao mang sālala, makathema aja katom milākra da, avuvu chili yangsanglaga sāmilākda khaleina ishiva. Athang hāngkahai thāda, entrance test makasā maram chila, makathembing chilila tamngaida khaleibing chi katomsa. Kala shimkhur akhali naongarā khani thum zangda school chili chi zang, mathei chida zangngai sālala entrance test sāhai akhava, mazangkharar la ngavaiya. Da hi ina entrance test kasābingli kakhetva maningmana, khamathā chila harkhuilaga sālāksa, kha makathembing chila katom kalāksa kajina ishiva chang. Yeah. Khangazanabing chili katomlāksa kaji ishiwui ningrinlāka chi. Da ishi chithāda sāda lei, rila sāvāluishitra, ishiwui ningrin chi yang, sāvāluishitra, tamshida khalei hila ishiva, da, lairikli tamda khalei hi animals wui maramli tamla, da shimwui shikei chi, thāda chi tamtheilāk kajina chila yang, practical li tamtheilāk ko chi, kala roots kathāwui, plants kathāwui maramli tamla chila ishi park naoli khuivālaga tammilākda leiya chi. Okay. Alung chili chi library kathāwui ungzangla ishi library khuivālagala sāmilākda lei. Da ishiva chithāda, thāda naoshinaoli tamkhami himang eina textbook li zangda khalei chi explain sākhami mang maningla, kha athumli khuishoklaga, ayarli khuivālaga, sāmida khaleina. Hi katamnao kateowui advantage chi hina wo. Right, right. Ringphā chi yang, da chieina chi, chisāda zatvālākda lei, ishi achikumla sāda zatvāluishitra. Okay. Interesting sālākda lei, ina question akha ngahānshanlāka, okay, aruina naniwui ningrin hi, ojābing eina mangasungkhava, ojābing chinla matamchitheipaimara naniwui thāda kha, ojābing hi worshimwuili important sāmeithui kaji akhana. Chihaokida ojā kathā hila, kachikathā ojā haikhala yang kaji hi avāvabingwuili big question akhana wo. Iwui naongarā hi worshim hili kāngasakngai kha, kachikathā ojā haileikhala yang, athum hi qualify sākha masā, ojā sāranbingna sāleikha kathā, kha arui athum, kathāda student friendly ojābing maningkhala yang kaji, kachungkha question sāi, kachikathā ojāna nashi worshim hili leili do, or kathāda nathum zatvākhavai plan sāli chila teomeikha add sāmithālu cho. Okay. Ojā kasā kaji hiva chang, katongana ojā sākapai maningna wo. Right. Ojā hiva commitment leiphalungra. Kala naoshinaoli leikashi eina tamchitheithei phalungra wo. Patient leiphalungra ojā kasāki kaji hiva chang. Chieina avāva kachikathāna hāngda, master degree kuphai ojā haimilu da yang. Da chieina mashungna kachikathā ojā chila haisa. Kha master degree kuphai sālala naoshinaobingna khamatui hili naoshinaobingna phap matākharar ngavaiya wo. Explain masāmikathei chili leishampada eina chang, chikathā ngavaiya da chieina themlāk eina tamkhuihai sālala, or graduate mang kuphai sālala, ina explain sāmida khalei maram chili chi, chamsāda flower jaosei chila, flower hili hi, hithā ko, hi, hina hiwui type ko kaji tammida khalei hili hi, naoshinaopa hina hi phap matārathura jiakhava, hiva ana themlāk sālala, ava khangatei apong shong zathaoki jimaida. Chieina ishiwuili arui leida khalei hi kachunganava master kakup ojā ngasāsāra, ngasāda lei. Da chibing chila interview saklāk eina khuilaga athumli matuida khalei hi phap matāshapra naoshinaobingna, kathāra kaji hi yanglaga ishiva a hi, kayākha Vareshi sā kajila yanga. Vareshi, okay, sāra kathā sālala a Vareli kayākha close sālaga naongarāli leikashi eina tammishapra do kajila yanga ishiva ya. Chipa chiva hāngkahai thāda ishiva khikhala ngasunakha, biblical ngasunakha chi katamlāk ko kajiva chi, chi sāthuihaoda ishiva ojāla chila yanglāk ko. Okay. Ringphai, arui naniwui hāngda khalei yangkhava, Vareshi centric sālāk kahaiya educational institution akha ngasāda leiya, kala chiwui vang einala, progress khuida khaleira dala shitsanga. Ningshire ina, Khuira Themreisoli, khangahān sāluishithaoga, athang nana important sālāk kahai akha mention sāi chi katamnao 30 to 35, 35, 40 kathāwui kahāng hi kachungkha chiva, ithumwui society li, ithum mentality li kaikhanava, school chi katamnao chungkha worshim chi mathāi kaji mong eina kachungkha chi, o, ashi chi mathā chi, mathāi kaji kahāng, khangasan hāngkhangok kachungkha lei, kha ithumna, core thāda thuklāk eina khamachuk chitharan katamnao classroom akhali katamnao kachungchungkha lei hi, sākazā leida kachungkhava machukda leiya mibingna. Maramva katamnao hangshini hangshat khalei chili ojā akhana tammiki kaji kasā kachungkha leidala shai kha. Chieina nawui idea athang teoda haira kaji hi khiwui eina khala yang kaji chila teokha explain sāngasakngai lei. Okay. Ma, ava avā kachungkha hi ina ajakum thāda shankakhuili. School katamnao chungda khalei kajili, Thāda rush kasāla theilākda lei. Yeah. Athum chikathāli vāsangthui kahai kajila leilākda lei. Thāda hi katamnaopa china hangphangā hangtharukli zangda khalei chili, kayākha tamkhuida leikhala kajipa hi athum hi, chipa chilila chiyākha mayangthu jithai. Kala kaikhava, naongarābingna kachungli kāngai jidala, chikathāli sangthui kahai kaji hila leipapamda lei. Kaikhana kateo kajiwui aman kasak kaji hila matheirang kajila leilākda lei da. Chieina aja ishina ma sāda khalei hi, ishiva zingkum haokaphokli ishi media mazatlākmanei, kha poster nao kateokha shokda chili la ishina kapi kasang chi ishiva ratio chi 1:30 kaji eina, kala 35 kaji eina, ishi shokpapam phalunge, haokaphoklila. Thāda hi, ishina media li makazat chila, ajakum hi, ishina sākahai hi, ishina sākahai hi, thāda matui kashok hina phāmeira da, ishiva media lina mazatmada ma chiwui impact la leipapamda lei, chiwui vang einala, machungkharar kaji hila minala chiyākha mashāthuda, chila leipapamda leira. Chithāhaokida ishi hi 35, 30 kaji hi, 30 hina teokhameibing UKG, LKG level 30 shikha haihao, kha thāda kateokha khachuimei kahaibing 8, 9, 10 kaikha thāda maximum hi 35 eina accommodate sākapai kaji eina khamachuk sāne ratio wui range chi thāda leikahai sāne. Thāda hi quality leilāk kahai education ina ishiva athang kahāng thāda nurture kasā kajiwui ishiwui vision chili zanghaokida hi nurture sāsa jiakha i hi classroom akhali 60, 70 hiva haikhava masāraki jida ojā akhana. Chiwui vang eina kashap eina tangda ojā akhana mathālāk eina yangsang kashap kaji hi phāra jiakhava katamnao teoda kahai classroom li kala maintain sākapai kaji eina hi ratio hi yangngaikha, numbers hi yangngakhava, hiwui range hina chāmeithui kaji chi ungta papamhaowe. Chieina chi ishi chiwui vang eina athumli chungda mahaila, chithāda ojānala awui vang burden la masāki kaji. Yeah. Classroom li a burden sānhaikha awui tamkachitheila effect sāpamhaora. Thāda chiwui vang eina ishi hi ratio chi chithāda kahai kasāne. Kala athang ina akha chithatkahai akhala, hiwui vang eina ishi after class la tutoring avāmi, ishi nurturing chi hi ishili zanghaokida makathema pa chilila classroom li mashurkhava, after class li pung makhai manglala, hiwui subject pa chi Chithanghonwui subject chi athumli tutor kasāmi, laga athumli kashap eina tangda ishi aruna teohaokida tuition la kashap eina makhuikhavai, marar phalungkhava kakhui kajimane kha, classroom li hiyākha mathāda tamkhami hina shape kajina kaji khatva, laga chili marar mala kaikhava katapmei phalunghaora, thāda chithāhaikhava extra thāda tutoring hi khuimilaga ali themkhuikhavai kaji chi ishi chithāda sāda lei, aruirui changva. Okay, okay. Good to know. Arui, yaruina misunderstand masākhavai katamnao 60, 70 classroom li leida khalei worshimbing chi mamathāmane kaji maning ko. Thāda general sālāk eina discuss kasāne, nathumna chi ngateida makhuimilu. Kachichāwui theikakhui eina vaisa hi worshimna mathāmei mamathāmane kaji chi ngateida makhuimilu chi hāngsangkhangaine. Okay, arui teomeikha discuss sāmamanla, worshim akha run sāmamanlaga, or masāranglaga, ithumwui apam hili worshim hi lingkakāwui mangā eina, or hi malingkāranglagala, or ara zatvāki kajili, ithum apam hili upgrade kasā, ithumwui wortamrin hili upgrade sākhavai apong nawui theikakhuili khi mamei leisāra do, kala nawui worshim wui through eina sākhavai apongla leisārala kajila, teomeikha kha share sāngasakngaili. Ma, ina iwui theikakhuili, hili akhava ishi school nala hi sākhavai sāda lei. Akhanava ithumwui lungli lairik kapā chiwui habit makhalei kaji hi theilākda lei. Hinala ithumwui lairik katam kajili effect la tarākha sāpapamme. Lairik kapā mi sāsākhava, lairik katam chi ngavengla ngavengmeikharki kaji. Chieina ishi school nala rinda khalei akhava, hi love of reading kaji hi khuirākhavai ishi hi sāngailāk eina leida khalei. Kala hi ishili kharinli kazang akhalāke. Chieina ishi athang hāngkahai thāda library li thānkhava, kala Saturday kai marakhali ishi pamlaga lairik kapā kaji hi, chi kasā kaji hi ishi chi hotnalākda lei. Kala hi habit hi athumli ingrain sāmiphokhakhava, athum khalatta shimli lairik kapā kaji hi leiphokhakhava, school wui textbook chila ngavengmeida pāphokhaoki kaji, ina notes semlu jiakha athum semtheiphokhaoki kaji, kaji hi chi rāzangmamanhaora, da chieina ishi chi rinda lei. Kala learning kaji hili leishi khangasak kaji hi, hi ishina rinkhangai akhane. Chieina ishi creed la ishiva kapihai, ka assembly li pāpā chi. Chieina ishiwui, "We are learners, we are committed to lifelong learning" kajipa hi. Learning kaji, love of learning kajipa hi athumlila tipsangmingai kaji. Chieina naoda ot sālala learning kaji hi mazatla, chi leiching kaji mi hi sāakhava ithum society wui vangla hi kannalākra, chiwui vang eina hi leidalei. Kakathumali love of God kaji hi, hi kathum hi ngashitlaga athumli semkhangai kaji hi school wui kharinla akha pavamna. Da ishi chithāda athumli ngacheikhavai kaji hi chithāda ishi ngarāndalei. Okay, good to know. Atam shakhuikapai kachungkha zanglākdalei, worshim kateibingnala replicate sākapai kachungkha zanglākdalei. Healthy competition chi leiranu, thāda akhawui eina akha khamathā tamkhuingarok kha ningshire ina, arui Khuirimla Chonminaoli khangahān sāuka, athang ishina teomeikha mention masāna jiakha inava yaruili teo curious sālaga leisākha ashimava hāngnaosāda lei jina. Ara worshimwui maramli, worshim hiwui location mathāmeida teomeikha share sāngasakngaidalei, kala ajakum hi classes kayākha lei jido, kala ara session kakup nganaokida zingkum hi yaruibingna khi expect sāpaira do, mathākhamei infrastructure li ranu, facilities li ranu, kachikathā upgrade leili kajila, kala admission sāngaiakhava, kathara zangkhangaibing leisākhala, kathāda sāpaira, kathāda nathumli samphangpaira kajila teomeikha kha share sāmilu cho. Okay, chi matāranglakha. Arui kahāng thāda quality education hi, hiva, hi leingasaklāksa jiakhava, ijashiwui kharin akha leida school kashok ho. Yeah. Da hili hi 60, 70 da mention sāda khalei hi school akha chili chi ngakhunthaoki kaji maningmana. Ijashiwui kharinna, 100 da leisai. Yang, 100 da leikha sāsai, kha ishili ishiwui kharin chiwui alungli ishiva 35 mang haira kaji kasāna chi. Yeah. Chi ishiwui kharin kasāna da chieina ngakhunthameida, ishina mathāmeida sāra kajipa maning kho chang chipa jiakha katom mingaroksai, naongarābingli. Kala iwui shong eina hānglāklu jiakhava, quality education kaji hiva, iwui phap katā eina hānglāksa jiakhava, hiva naongarā avavali yanglakha, ana kachi tangda phap tādalei, ana kachi tangda sātheidalei, kala a hi, ana phungshapda khalei hi kachi tangda phungshapdalei do kaji theilaga, ojā china theilaga ali chi katom miakha, hili hi kachangkhat eina quality hi leiki kaji mahaite kajina, katam kashi hi chang. Right. Chi maningla, thāda kathembingna themranu, katheibingna theiranu da thāda zangda khalei chi explain sāda mihailaga homework sārālu chi kuphai chi, chiliva maleisāmeida phaninga. Kha naongarā avavali yangsanglaga mi teohaiakha chi yangsang kashapna. Da chi, chili chi shokki kajina chi. Chieina, ishina exam oriented sākhana, exam oriented makasā chila chiwui sharuk akha zang kajina. Exam sāsai kajipa maningmana. Kha exam hiva thang yakhali pālaga pass sākhui kashappa exam na wa. Hipa hinava ana ina tammikahai, ojāna tammikahai chi kayākha eina zang tangda vāshungda theidalei, phap tāhaira, kala a hi awui level hi kayākha eina tangda tamkhuira do kaji test kasāmana hipa hiva. Yang, chieina, exam mangli focus sāthuihailaga nao hina kali zatdalei khala kajipa hi makathei tarākha lei kho, da hipa hiva quality leilāk kahaiya education na dava iva mahāngngaimana yang, chipa chiva yonsākha matheithura yang kha iwui theikakhui iwui experience eina tangdava iva chithāda hāngngaiya. Ishi school hi Learners Kingdom Academy hi Viewland Zone 2 li public school kachama ashina sāsāya. Chieina chili chi sādalei ishina. Apamva aruila chili sāpapamra, okay, kha zingkumva hi school building chi katonga chi pheitāhaora. Laga kathar semkahaora. Apamla space la kha kasamphang haora, laga facilities la mathāmeikha haora, ishina, okay, kathar semki chi sāi da chang. Yeah. Chieina chili chi, ishiva entrance test sālaga makhuisangmara. Athang hāng, hairap eina hānghaola chang, maramva, kathembing china mang themhao, makathembing chi kali vāhaora, selection sālāk eina kasāla sāsai, kathā sālala, zangngaibing katongali ishiva welcome sāra, khikha katongali admission form hi mira ishiva chang, kha hiva seat hi 35 mang haida, hiva first come first serve na ishiva chipa chiva. Yeah. Classroom chiwui 35 hi kashunghaiakhava admission close sāhaora chipa chiva yang, form chiva mamishokluimara da chipa chiva, ishiva chipa chi strict sālāk eina sāra kho, chithāda sāra ishila. Okay. Infrastructure li mataisangki kaji or uniform kathā ngacheiki kaji update kathā leisārala? Okay. Hikathāla yanglā kho mibing hi. Okay. Ma ishi hi arui changva ishina sangda khalei uniform hi school kateiwui uniform na wo. Chieina ishi hi zingkumva ishiwui unique sālāk eina chili yang, shokra sāra ishiwui uniform hi yang. Okay. Shokrada khaleina kala ishiwui hili hi ara, lairik katam kashi hili hi, khido, sports hila akhana. Right. Chieina ishiva, ishiwui chili chi, badminton eina, basketball wui court semsangmi khavai sādalei. Great. Hi sāda khaleiva hi sālākra hiva yang. Chieina athang akha kahāng chi ishina media lila makazat chi, ishiva, hithāda sāmira kho, hithāra kho kajipaliva, hithāda sāmida lei, hithāda sāhaira, kala aruila hithāda sāvāluishitra da kahāngpa chi, ishiva chipa chi sāngai kaji kasāna. Okay. Chieina ishina, thāda, achikumva khikha masāsālala, zingkumva pa hiva chithāda court semsangmira, uniform ngacheihaora, building chi, infrastructure chi thāda ngacheithuihaora chang. Great, great. Apam chi mashālāk eina thei, kala thāda, kathāda hāngra to, ningshoklāk eina thei wo. Then chili boarding facilities kathāla leirala? Ma, ishi chiwui, chili chi area hi kachangli sāni khala chi matheithura. Okay. Kha boarding va school boarding leira, laga school boarding hina school naoshinao mang chi haira ayar khangateiwui maningla chang. Chikhava ayar khangateili khangarum hi kasak tarākha leiya. Right. Thāda exam mangarumthu kaji kathā yang, chikathāva thāda samphanga chieina chipa chiva school wui mang haira, laga chila katamnao chi teolāk eina haira, khiwuivang khala chikhava semlākki kajina chila. Yeah. Boarding hila, hāngsa chikhava, kachungana business thādala theiya. Okay. Da chieina ishiva mi hi teolāk eina 20 mang haira. Da kha chila, da chila. Boarding chi 20 mang haiki chi? Boarding chi naoshinao chi. Oh. Mi chi 20 mang haira chipa chila yang. Mai. Okay, ningshire, interesting sālāk lei zingkumva hiva ara, fresh sālāk eina zatvāki kaji mong eina thāda theida lei, kala interesting la sāda lei, visit sāra sāra, session haophok kahai yang, kala avāva kachikathāna makathei leisākhava, Viewland ithumna, Wino Bazar wui sāshim chiwui leikhavaiwui eina teokha shangmeikhava Viewland vākashangkhava chili amai akha kakā chiwui left hand side li leisāra. Katāvakliva right na Shim's Cafe, yaron ngalābingna Shim's Cafe eina theisālapai chi opposite li leida khalei, apam china, chili worshim hi semkida leida khaleina. Alright, principal li khangahān akha sāluishithaoke, arui, ithumwui headquarter hili, athang hāngkahai thāla, worshim kachungkha leira, worshim kachungkha leira, healthy competition hi leili kam leili khala kajiva matheimana. Kha arui ithum hi mathāmeida, ara yur akha semsa kaji hiva, ara katamnao kasem hili nda, katamnao hi mathāmeida sempai khavai, katamnaobing hili mathāmeida yangsangrok khavai kajili nawui theikakhuili, worshimbingwui roles and responsibilities hi kathāda khuimeikha phāra do. Kachichāwui chimang chi khikhala masāla collectively, or ithum hi, kachichāwui sāran vāran hi, hibing hina kajili, nawui shong eina teomeikha, share sākapaila kha sāmilu cho. Okay. Ma, society akha mathāngasaka jiakhava, ithum hi ngatei ngateida rāngarumlaga ot kasā kaji hi darkar sāi. Da chili iwui theikakhuiliva home, school, church kathum hina ngarumlaga ot sāakhava, hi ithumwui society hi mathālāk eina shokpai da shānkhui. Chieina, aja hi school hina, role akha sāda zangkhui khangai kaji hili. Education kaji eina ithum hi, lairik tamkhami mang maningmana. Kathem tamkhamibingna khili educated person hokhala jiakhava awui intelligence enhance sākahaipa chimangli athum hi refer masālākmana. Kha awui character la kathā do kaji hila hi hāngpapamma. Da chieina ishi aja school sāda khalei hila, biblical perspective einala sāmi mamanda athumwui character hilila ithum change sāmi khavai kaji hila ithum hotnala lei kala chiwui vang eina ithum, Saturday, Friday da on hi class kathāla khuimida lei, Bible class la sāmida lei. Da chithāda rāngarumda lei. Da chi ishi hi athumwui, asak avat, athumwui kasā khavā chila ngachei khavai kaji hi darkar sānai. Chieina chi, khanini chi ngasunlaga, chili ishiwui motto la wisdom and virtue chilāka. Chieina chi ngasunhaiakhava chili wisdom khaleiya, virtue khaleiya mi kahāng kajina chi, chili educated person, truly educated person kaho sāna. Da chieina hi shimwui, khangachon kajila darkar sāna da lei avāvawui, support kasā kaji hi. Nao akhana school li kharā kaji tharan shimwui asak avat khuirālāka. Awui homework masākha ithumna hāngda khalei chili awui attitude ngavai. Classroom li pam mamanda awui attitude kasho kasā ngavai. Da hikathā hi ojābing face sālākda khaleina classroom li. Right. Da hi kachili tammira to ma school li tamkhami chila akhana. Kha shimli, avāvana athumlila hithāra ko acham aram chi thālu kaji hila darkar sāna da khalei. Chieina kala katam kashi kharā chitharanlila avā avā kaikhana, ningchāng eina tamkhamila leilāka, kaikhanava chiyākha supportive masāna kaji, marakhali ithumna hithāra ko, hithāra ko jiakha thāda sakta, or parents teachers meeting jiakhava, saklāk eina kharāmi, naopawui vang ningchāng eina rākharāmi kaji chi, chithākha naopawui vangla moral boost tarākhala sāmi papamma. Da chieina hikathā hili sakta khuilaga, naopalila ngasokharāla, or, darkar kasā atam tharan kharāla kaji hi athumna sākha naobingwui vangla tarākha ngachonda khaleina. Chieina shim kaji hila athum avāvabing hina support kasā kaji hi darkar sāna dalei. Kala apong akhava church na. Church hila, hili Sunday school khaleila tarākha rākā dalei da, katamnao, naoshinao kaji hi shimli kapam, school li kapam, kala church li kapam ma, kapamli zatserda khaleina chi. Hi kathum hina mathāda singkhuiakhava, ithum akhamawui generation kaji hi mathāpaida khaleina. Right, yeah, right. Ningshire, khamathā tui einala kachungkha mention sāmi, important sālāk kahai points bing pick up sālaga share sākhami chi very vital. Thank you. Iwui vang eina worshipwui maramli ngahānkhangai questions chibing chi china general sālāk eina chiwui vangva. Kachikathā nanina miss out sākahai or add sākhangai leisārala nani worshipwui maramli, chi leiakhava kha hāngmilu, maleiakhava concluding remarks vākhavai sāsa, nani leisākha kha hāngmilu. Okay. Ina akha hāngngai. Sure. Ava avā kachikathānava, naongarā kateo hili hi khi samphangda leikhala jiakhava, kachangkhat eina quality education hili quality leilāk kahai otram hi eina shokda leilu mo kaji hi. Aja iwui Learners Kingdom Academy mi hangphangāda phangā leida khalei hiwui eina avā avā hi theikhuilākda khaleina. Kathākhala jiakhava, athumna ngahānlakha, zingkum hi naoshinao chungmeolupai yang kajina wa. Chieina chungmeolupai da chi, sāpai kha makhuisangmilu kajina wa. 55 eina kazatla milu da yang. Yeah. Hiwui kakhalatnava athum hi kachangkhat eina otram hi naongarābing hi hiwui eina ngacheilākda lei. Kateo apam hina hi ngacheilākda lei kajipa hi athum chi theilāk kajina ya. Da chieina kha otram akha hiva hangphangāda phangāda kathāda zatlāk changra chipa chipa chang. Kathāda nathumna avāvali ngahānngai khala ngahānmilu yang. Thāda chithālākla kajipa chi proof la theingai khava chang. Yeah. Da, chithāda leilākda leiya da school hiva naoshinaoli, athum firstly mention sākahai thāda, hipa hiva naoshinaoli athumwui future mathālāk eina phākhuimilakha, otram mirin eina, okathuiwui otram mirin eina manglā mirin hi ngaraichāda zatkhavai kajipa hi, chili chi kharing kasāna da, avāvabingnala katom miluishitlu. Nao kasem hili hi ojābingmangna kasem maningmana. Right. Avā avā zanglāka. Avā avā mazangthura jiakhava ojābingmangna kasem hi mavāshungrarmana. Da chieina avā avābingnala naongarābing chili chi, aja zimikshova maringphā do, homework khi sangmi, nawui ringphā khi leida lei, khavāt khi leihao kaji hi, ngalangzarlāk eina ngashun pongda ngalangzarda leisālala, shimli ungkakā tharanliva. Right. Chichang chiva ngahānmiakhava, nao chila mashoila tamkhangai, kala awui khavāt chi share sālakha, lairik pākhangai kajila samphanglākra. Da katom mingachonlu, naongarā kasem hi, ithumwui mirin kasemlāka. Kala hili hi, ithumna lan hi, pailāk eina heisangla, nawui nao khanganao hili hi, pailāk eina khuida nganaoda leila, nao chi nana kharing chiakha ungshung sakngai chiakha maungshungrarmara. Kha nana saklāk eina khuilakha, saklāk eina heisangda leiakha, yangsangda leiakha, nana kharing chi athishurda, nana kasak chi athishurda ungshung papamra. Da chieina ithum naongarā semda khalei hili khokkha sālakha, ojābingmangna machihānna, ithum avā avā zangzangda semlāksa kaji chi hāngngai. Okay. Kajina. Great. Ningshire, ringphālāk kahai chānphai ngasāya ara ishi kathumwui chānphai hi kupsangpaimei khavai concluding remarks mingai, athang mingasakngai, athang chungkhala hāngngaira kha chili mungpai makpai leisākhala chila kha hāngsangmilu kha matailāk eina ara, nani worship hi zatvāki kaji hili, kachikathā message mingai leikha matailāk eina avā avā naongarābing, kachikathāna ara interest leida, rāngaida leida khaleibing chili, or ithumwui leaders bingli ranu, ithum otram mirinli yangsangmida khaleibingli, kachikathā chānpao chiphunngai leikhava, kha hāngmipaira, ringkapta principal na kha khuimiranu. Okay. Ma school hina, ishina kharing akhava kala kalikha thāda Tangkhulli contribute sālu jiakhava, akhava ishi hi quality education kaji hi ringngailākda lei, kala hi khuirāmingailākda lei. Da chieina hi ina aja hili ungzang mamānlaga ojāla sāmamānda pamda khalei chili classroom li athumli tamchithei mamānda naoshinao kaikhawui chotda khalei hi, kachiwuina rākhala kajina, athumwuili foundation vātkahai kaji hina hi theilākda lei. Chiwui vang eina ithum classroom li tamkachithei tharan ithumna chotmeikhar papamhaowa. Foundation mathāda makhalei kaji hi. Da chieina, thākha ara katamnao hili leida khaleibing hi foundation mathālāk eina kāngasakkhangai kaji hi school wui kakahao akhana. Chieina, rarkahaibing chiva ma, ara athum hi foundation maleimada kachotla chotda lei kha, nganuida zangda khaleibing pa hili ara, kathāda mathālāk eina, quality leilāk eina semkāsi khala kaji hi school nala rinda lei. Kala eina athang hāngkahai thāda, school na sākhangai hi tarākha leida lei. Kala aruirui masāshokrarang kajila leipapamda lei. Da hi zatvā mamānda, ningli plans tarākha leida khalei chila khuishok khavaila sālākda lei. Da hili ishina nurturing sāmida khalei chila akhana kha even exam pattern eina tangdala ishi hi ngachei khavai kaji hi machuklākda khaleina. Ithumna arui sāda khalei hiva, athangla mention sāhaira, lairik sākapai kuingatok khamathābingwui vangva, thang ya kapālagala, exam thālaga ka pass kasāpaiwo. Yeah. Thāda pass mark nao chi score sāshap kajina. Kha chi quality education maleilākmara a hi. Chithāda tamkakālagala matric la namphu einala kathāpai. Thāda ngayā lampongda, thāda pālagala namphu eina kathālaga pass sāpai. Kha chi quality education khalei katamnao mangasālākmara. A tamvā mamān china a chot khangai chotra. Chiwui vang eina ishi hi chikathā chi mashok khavai chida ishiwui exam hila, written exam makli ishi score marks hi mamimana. Kha, awui reading skill la kathāda lei, chikathā eina tangdala ishi hi yang oral work la kathāda lei to kaji hila teomeikha yangda khaleina. Da naoda ishiwui exam pattern hila chithāda, exam mangli khayangpawui maningla chithāda promote sāmikahai maningla chithāda ishi sākhavai sāda lei. Da ina experience kasāli katamnao, suppose, let's say, class 8, 9 kailaga LCM sātheirang kaji hiva, hi foundation maleithāthā thura chiva. Chieina class 3, 4 li LCM tamphok kahai hi sātheiran kahaina, class 8, 9 kakāli. Kha chilila phap matālākla kathar thāda tamfa khava ithumwui foundation hi nguilāk eina kāngsākhaira te. Kala ithumwui, athumli promotion mikahai kaji hila, ai, exam li, final exam li, let's say, subject khanili mangli fail sāhaokida thāda, pass sāmikahai kaji kathā einala rāngasakhaowa te. Ithum mikumo hi, shim kasem chiliva foundation hi yangna strong masāakhava mapamningki jide chi. Yeah. Kha ithum nao kasem kajiliva hiva hi chaka saktam khuithuwa te. Awui foundation va strong masāma, laga thāda class chi khangkāmi ngasak chieina awui vang katam chi chot khangai chot chieina lairikla interest maleilui chi. Chiwui mahutliva nganuilaga eina, thāda tamlonli lak sāra khalei tamranu kajipa china awui vangva machotmeiki jite. Asham makā mamān kaji chieina zingkum mamei, hi mi kateili yangkhava tāmei sālapai. Kha chithāda heithei hatkhui kahai kajipa hina awui katam kashiliva ngachonmei kharki kaji. Chithāda, khuirā khavai da ishi hi chithāda exam pattern eina tangdala machuk mamānda lei kathāda sārāda khalei hina ngacheilaga athumli quality leilāk eina produce sāsi khala kaji hi machuklākda lei. Okay, okay, great. Ningshinaira concluding remarks mikahai chiwui vang ina, Kurimla Chonminaolila concluding remarks arui chingrai kaja, nana kachikathā chānpao chi phunngai khalei chi, chili base sālaga khamimilo cho. All right, iva ina malaikahai akha hānghaoke. Sure. China ishi school hi class naoshinaobing hi LKG wui eina phoklaga class 9 eina tangda khaleina ajakum hi. Chieina zingkum hi class 10 upgrade sākare. Yeah. Sāda leida khaleina. Chieina ahapanava, ina hi hāngngaishon kaji maramnava naoshinaopali phap tālāk eina tamkhuingasak khangaiwui vang eina exam oriented masāmana kajipa hi chi hāngluishitngai kajina. Awui phap katā chili namphu system hi masāmana, namphu system eina phungkhuilaga kasā hi masāmana kajipa chi hāngngai kajina. Kala, wortam khamathā naoshinaopa hili hi mathālāk eina tamkhuishi khuingasaksa jiakhava ithumwui phasā kaphā hi darkar sālāka. Da chieina chi school na mida khalei hila athumli, ishiva hotel wui eina khuilaga, hotel li order sālaga ishiva chipa chi mamimana chang, noodles kathā hi mamimana. Shimwui eina athei kathāla makhuirāngasakmana. Ishina mida leihaokida chang, bag li check sālaga, zangsākha chipa chiva ishiva khuithuimi kahaina ya. Laga ishina thāda naoshinaobingli mai mathomirarmana, thomi kashapva chākhaliva mathomirarmara. Kha athumli, kashai kashak hila katam kashili zangser kajina ya. Yeah. Okay. Ningshire. Okay. Ara chi athangwui miss out sākahaina, ara concluding remarks chi khamimilāklo. Okay. Avāvabingli, katamnaobingli address sālaga ya. Okay. Avāvabingli hāngngaiye. Naongarā hi aruihon hi phone kasing atamna. Chieina phone singda iwui nao hi phone mang singkha lairik mapāngaithuwa kaji hi. Iva hipa hi naongarāwui khayon mang maningla avāva ithum khayonna zanghaomeida, avāvana ithum naongarāwui mangāli phone kathāda singchitheida lei to kajipa hi, i chi hāngngaiye. Kala, hāngkahai thāda, athang kahāng thāda, naongarā hi semlāksa jiakhava ojābing mangna kasem maningkho, avāva zanglaga kasemkho. Da hili hi marakhali, nao hili, nao hi kathāda zatda lei to da, naoli ngasopamlaga, ana kachān tangda shikhui tamkhuihaira do kaji hi ngasopammilakha khararchan sākhami chi hi darkar sālāka. Ava avā ngalāng zārhaowa da naoli na kathāda lei kaji mangahānmiphāla, mayangsangphāla, thāda direct sālāk eina hānglu jiakhava, iwui nao chi thāda chipenghailakha thoiakha chi kupaira, school vāakha kupaira, hanunghaiakha kupaira da kahai tarākha leiya, da hinava kachangkhat tamkakhui chiva mangasāki jimaite, da chieina ava avā lairik katam hili thukmeikharda khuilakha, lairik kapā khangai kajiwui ningrin pa hi, hi pa hi ithumna sangmilāksa. Hi kali sangmirakhala jiakhava, naopa china sāngai chi kashap eina tangda, awui ana tamshapda khalei chi, ana sāshapda khalei chi eina tangda, ali sāngasaklu, namphu masāmialu. Hi ithumna namphu kasā tharanli, namshanmi, namshanmi jihaida a hi matamrarmada, makathem maningmana, okathuili makathemmi maleimana, themserra, kha ana awui, ana tamran, ana sāran, awui kashap, awui kapā chili langmeida namsangmi kahai chiwui vang, ana matamngaimada drop out hi chungkahaina, da iva hikathā hi pa hiva thuklāk saklāk eina khuilakha, avā avābingna yangsang darkar sānaiya chi chi hāngkhangai sāna. Kala ithumna leida khalei school, Ukhrul town hili leida khalei, Wardam shim leida khalei katonga hili avā avābingna mathālāk eina katom miluishitlu kaji chi hāngngai kajina. Okay. Ringphānaira, ningshira, ishi ithum aja chānphai sālaga Learners Kingdom Academy maramli kachungkha theikhuira, kala ringphai hikathā worshim ithumwui apam hili khalei vang, leikhangasak vang chiwui vang ningshiya, yaruinala kachungkha theishingkhuida, ningyāng kapenla samphangluira da shitsanga, nanina sāvāki kaji saikora ungshung vāshungmeiranu, athei matheimeiranu, kala matailāk eina avā avā katamnaobing, ojābing cooperation chi leida, nanina sāshok khangai hi matailāk eina sāshokshapranu kaji best wishes khami eina ngasoda, ningshira ko chi hāngluishitda leiya, matailāk eina ithum worshim run kasā chi challenges kachungkha leida leira, ithumna matheivākharar, ithumna experience masāthukida, chiwui vang eina kashok kazang kaji hili ithumwui yangsangmiranbing, ithum avā avābingli atam chida communicate sālaga kala athumnala nathumwui kasak kapai chi yangsangmida nathumna sāshok khangai chi sāshoklākranu kaji hi hāngluishitngaida lei, ningshinaira ko. Kala aja episode yangmikahaiya yarui saikoralila ningshi kachungkha phongshokda lei. Aja ithumna Learners Kingdom Academy hi kachikathā worshim, khi mamei sāli, khi sāvāngaida lei, kachilila ithum kachungkha maisā eina ithum nganākakhui samphanghaira, ithum kachungkhawui vang kankhanang sāda leira kaji hi shitkasangna. Kachikathāna interest leida worshim hili tamkhangai leida leiakhava, ina principal and proprietor wui phone number hi description li sangmihaora, chili khuimilu, or school kāda lei aruihon hi nathumna visit sāmilu, kala athang hāngkahai thāda katamnao chungda makhuisangmara jihaokida, first come first serve na jihaokida, ningsang leida khalei, kāngaida khaleibingna thaklāk eina admission la vāsāmipaira, kala kachikathāna hiwui worshim hi maramli mathāmeida theikhuingai leiakhava, anytime walk in sāmilu, admission sāki kaji pingmang machilala, mathāmeida theikhuingai leiakhava vāmilu, kala mathāmeida theikhuilaga, chāda leiakhava, or phākhavai leilei jiakhava worshim hilila kāmilu kaji hi avā avābing kala katamnaobingli hāngsangkhangaina. Ithum yarui saikorali thāda hāngngai kajiva, ithum mikumo akhawui mirinli important sāmeithui kaji hi lairik tamshukakhui atam hina. Hili nawui iwui foundation hi mathāhaiakhava, iniwui mirin hi ringphāmeira, leiyāmeira. Chiwui vang eina worshim kakā atam hili saklāk eina khuisa, kala worshim kapangkakhui kaji hi important sālāka, na iwui vang hina kannāmeithuira, hina phāmeithuira kaji mathālāk eina theishingkhuilaga, kapangkhuilaga kāsa kaji hāngkhangaina. Mi kasem kaji hi important sāmeithui kaji ko, kala mi kali semlei khala jiakha worshim hili semda khaleina yang, chieina ithum hi saklāk eina khuisa, worshim lingkālaga, worshim run sāda khalei saikoralila ningshi kachungkha phongshokda leiya, nathumwui manga eina ithumwui future hi mathāmeira kaji hi shitkasangna. Khanuithotbing hi future na jilaga present hi ithumwui vang sakta makhuimiakha, ithumli mayangsangmiakha shoihaora ko. Chiwui vang eina katamnaobing ithum hili, kala worshim hili saklāk eina khuimiserlu kaji hi nathumli saklāk eina hāngkhangaina. Kala avā avābing, matailāk eina avā avābingna ithumwui naongarābingwui fees pay sā chitharan ithum kachot kachāng kachungkha leisālapai ko, kha kashiva masāhaisa, hi naongarāwui mirin semda khalei ko, investment ko, hi expenses li count masāhaila, hi iwui nao semvaida khalei lanna da saklāk eina khuilaga miran chi misa, ningtonglāk eina misa, chithākha nawui iwui naongarā hila ithum thangkhamei shokra kaji hi khanao sāda hāngkhangaina. Nathum saikorali ningshira, next episode li samphangserluishitsa.